og segjum Ingolfur Rafn á móti Rú Barlow frá Bretlandi og Ingolfur mun byrja byrjun hjá Rú með 21 stig og tekur þar með fyrsta set 2-0 Þeim dómara fara yfir þetta hans og fyrir tvö flottur hjá Rú meint í miðuna þessu við segjum eða tíu frábæra umferð þegar á Rú Barlow með 27 og því komin 4-0 yfir Thank you.
byrjun á Ingo. Tíu sem við snöður. Það sem nýjast hérna. Sér hann ekki betur að það hafa verið tíu. Þetta ekki að hafa lent á skotmarkinu. Sem frábæri umferð 999 og endar með 27 á móti 14 en flottar umferð reyna hjá Rú tekur hennan sigur